Был башҡорт ойошмаһының эштәре тураһында ни уйлайһың? Отлично. Мне нравится. Бик һандуғаслы тыуған яғым йырына нисә меңгә төшөрөлдө Етимегә? Так, общая экономика. Контракт буйынса Белый псевдонимы һиндә ҡала. Миндә ҡалай. Ул үҙенең фамилияһы менән артабан йырҙай ала инде, йырлаһа. Әгәр. Если контракты выкупать итә, может, йөрөргә может. Ә нисек выкупать итер? Но минең расходтар, то, что мин алдым, ул миңә табыр. Тимәк, 2 миллион кире ҡайтара. Не знаю, не знаю, я же продавец. Ярай, Ленар Белыйға хәҙер нимә әйтер инең? Бер әмәл әйтмәйем. То есть, как человек, я, ну, как бы, ничего такого не вижу. Потому что говорить. То есть, вопрос лишний здесь. Мин килдем, yeah. Һеҙҙең әле гастролдәр бара бит инде. Һәм ҡасаныраҡ башталды гастролдәр? Лично минең үҙемдеке. Ай. 12 июль. Нисә районда, нисә ауылдарҙа булды? Бер 3-4 район булған, где-то бер 15 ауыл. Ул просто килен асыҡтан түгел, мин уже 6-7 йыл подряд мин йыл һайын 15 ауыл үтәм. Йәйҙең самый эҫе ваҡытында, разгар ваҡытында, кешегә әйткән ваҡытта, то есть мин дискотекала эшләйем. Таком. Клубтар битком туламы? Әллә Төрлөсә ерҙә төрлөсә. Вообще аны угадать булмай. Ну, в основном йыл һайын мин барып йөрөгән урындар булғас, йышылып үткән урындар булғас, нормально. Уртаса. Ты прям битком та тип әйтә алмайым, әҙ ҙә тип әйтә алмайым, нормально. Һеҙҙең нисек концерт программа, мәҫәлән, чисто музыка ҡуйып тип ултыраһығыҙмы или? Да нет, унда чисто музыкала ғына эш түгел. Мин как бы диджей, как EMC киләм бит инде. То есть мин, то есть алып барырға, микрофон эшләргә тауыш та бар, то есть кешене развлекать итергә, там урыныма уйындар үткәрергә, то есть шундай моменттар тоже мин. Ну, по поводу аппаратуры, просто аппаратура тоже төрлө була. Мин, әйткәндәй, динамикларҙан нәйләр весь фирмаларҙы һайлап алып, шул бейеп алып, шул һәйбәт звук алдым инде үҙемә, Пионер, диджейский специальныйлар алдым. Свет нормальный, шул, чтоб һәйбәт качественный был, чтоб кешегә нормальный кешеләргә әйтеп. Мә, һеҙҙе беҙ диджей Бейеш тип беләбеҙ инде. Ҡасан диджей булырға уй килде? 2011 йылда. Нисегерәк башталып китте? Мин Уфала нефтяной университетта уҡығанда мин постоянно башҡа дискотекаларҙа йөрөтөм. Ну, ваҡытта инде, потому что тренер эшләмәйем. Огни Уфы, кафе, Идель, анда шундай ҡылыҡлана ҡала торғайны. Анда Джихандар, Фатихлар, вестилер үткәрә торғайны. Шул аларға ҡарап мин как-то тоже тартылдым инде, то есть тема, ошо тематикаға. Как-то желание була торған инде эшләргә. Ну, шул Уфала, нисә, 11-нсе йылдан, 11-нсе йылда, эйе, ниҙә, Огни Уфала беренсе тапҡыр диджей иттем, шул, шунда эйәреп өйрәнә башланым инде. По поводу псевдонима, мин бит әле ҡарайым, по-любому миңә уйлайым, шуға күрә мин сразу әйткем килә, анда беҙҙең организатор була торған Ҡотлосой Заһир. Шул ни бит инде, хәҙер беҙҙең, бер дискотекалар ата эшенә, там, ғашиҡтар көнөнә микән, и һәр бер диджейҙың үҙенең образы була торған. Минең үҙ псевдоним юҡ әле, ну, теләк бар, теләк бешеный. Шуға уйлана, уйлана, һин, может, былай булыр, может, тегеләй, мин әйтәм, может, былай килешмәй, может, был псевдоним юҡ, былай булмаҫ, давай һин Бейеш бул тип әйтәм. Нимә аңлатам? Боронғо башҡорт халҡының батыры, шуға былай там балсаға барып үткән, тегегә былай, шуны һөйләп аңлатыла бит инде. Әйтәм, ладно, улай уйлап торма. Оло кеше уже был направление уже күптән эшләгәс, әйтәм, ладно, кешене тыңлап, уның һүҙе булһын тип, шуға шуны шул псевдонимды ҡалдырҙы инде. Шулай итеп, шундай Бейеш ҡалды ла, тип үҙгәреп торманы. Ныҡ оҡшап ҡалдың, кисә Бейеш. Ну, мин как бы на это среднем смотрю, прям, ну, оҡшай тип, вау, тип, мин йөрөмәйем, скажем так. Булды, булды инде. Булды, булды. Так, хәҙер. Бына, мәҫәлән, беҙ рэп фестиваль үткәрәбеҙ икән, ти, берәй клубта. Төнгө сәғәт 12-нән таңғы 6-ға тиклем һеҙҙе диджей итеп саҡырһаҡ, күпме аҡса түләргә кәрәк? Ну, бөгөнгө көндә, если честно, беҙҙең экономика, мына бит, мин определенный организаторларға хаҡ әйтә алмайым. Кемдер, например, 2 мең түләй ала, кемдер 10 мең түләй ала, кемдер 20 мең түләй ала. Например, он белеп булмай. То есть по бюджету вы можете выделять, на это договариваемся и да. Потому что я понимаю, например, һәр ваҡыт залдар, например, Огни Уфы, там, тулы икән, я точно знаю, бер 500 кеше килә икән, мин уже гонорар менән эшләйем. Или в российский шоу-бизнес табһам, это уже другой. А беҙҙең башҡортостанда экономики, и кеше план булмай, непонятно, поэтому бюджеттан ҡарап ҡуям. Российский шоу-бизнес тинегеҙ, сит ерҙәрҙә эшләгәнегеҙ бармы? Эшләгән юҡ, ну, минең кругозор большой, то есть күп ниләр менән продюсерларҙың артынан күҙәтеп барам, как улар нисек эшләйләр, төрлө ниләр ҙә ҡарайым, например, пабликтар, ниләрҙе, ютубты весь булғаны менән ҡарап барам, концертларҙы посещать итәм, например, Россия звездалар беҙҙең яҡҡа килә, Татарстанға, Башҡортостанға килһәләр ҙә, концерттарын, ниләрен ҡарайым, то есть уровеньдәрен ҡарап барам, то есть чем они занимаются примерно, ниндәй рынок анда, ниндәй экономика, нисегерәк вообще выход, там доход, расход беләм инде, шуға күрә, поэтому унан китеп бөтә ниләр ситуацияны әйтә алам инде. Та башҡорттар араһында иң текә диджей кем? Иң текә диджей тип әйтеп булмай аны. Диджей ул нисек иң яҡшы диджей ул үҙенең эшен һәйәт белән эшләй. Ну, уже халыҡ уны оценит, мин берәү әйтә алмайым. Кемдер былай тип әйтә, кемдер был тип әйтә, тегенеһе был тип әйтә, как бы ни. Ул халыҡтан уны ҡарап белергә була тием. Мин баһалай алмайым. Мин теге үҙемде үҙем тип теге әйтә алмайым, ул кеше баһаларға тейеш. Баштайлдың ижады тураһында нимә уйлайһың? Баштайлдың ижады. Нисек әйтергә икән? Ул егет үҙенсәлекле инде. Как ни әйтергә икән? Әйҙә, баһа бирәйек, мәктәптәге һаман. Мәктәптә һаман? Әй, 5 баһа, текә, 4, яҡшы. 4, хорошо. 4. Хорошо. Хәҙер сәйәсәт тураһында һөйләшеп алайыҡ. Бу башҡорт ойошмаһының эштәре тураһында нимә уйлайһығыҙ? Отлично. Мне нравится. Нисек һеҙҙеңсә отлично? Ну, как сказать, ул егеттәр группалары һәр ваҡыт развиваться итеп бара, постоянно проблемаларҙы сығарып, решать итергә тырышалар, постоянно выездлар, ниләргә йөрөп торалар, һәр бер сараны үткәрәләр. То есть үҙҙәренең, например, семинары булһа ла, үҙҙәренең эштәре булһа ла, то есть үҙҙәренең теге эске донъяларынан тыш ваҡыт табып, то есть халҡын ҡайғыртырға ваҡыт табалар, и нимәлер эшләргә, нимәлер эшләп, ниндәйҙер шарттар эшләргә, һәр ваҡыт теге ниндәйҙер решение принимать итә. То есть күҙәтеп бара, һәр ваҡыт развивается, группалар тоже үҫә. То есть халыҡ постоянно анда не туплана ул төркөмдәренә, то есть күбәйә, мнениеларҙы йыялар, ниндәйҙер эштәр алып баралар инде. Бына әле хәмергә ҡаршы акциялар бара бит инде, почти һәр бер ауылға ниләр булып ҡуйғандар бит акциялар теге. Плакатлар, ниләр бит инде, ну, нәмәләр, күп нәмәләр действует итәләр тип уйлайым. Почему? Потому что бөгөнгө көндә именно шул хәҙер алкоголдән йәштәрҙе иҫә алып ҡалған да киләсәккә ниндәйҙер киләсәк көтөргә может мөмкиндер тип уйлайым. Әгәр ҙә если шул ниләрҙе алып бармағанда, мероприятиялар, төрлө ниләр ҡуймағанда, мне кажется, будущее насараҡ булыр тип уйлайым. Шуға күрә улар самый той кәрәк ваҡытта. Шуға мин хуплайым, киләсәктә уңыштар теләйем. Үҙегеҙ нисек ярҙам итергә әҙерһегеҙ шул төркөмгә? Ну, минең үҙемдең бит, мин бит инде, смотри, башҡорт концерттары менән башҡорт мероприятиялары менән булышҡас бит, минең яҡтан культура яғынан файҙа килә. То есть улар яғынан так булмаһа ла, мин хәҙер үҙемдең яҡтан культура яғынан файҙа килтерәм. То есть халыҡҡа, ул бит, беҙ бит бер халыҡҡа эшләйбеҙ. Шулай тип санайым. Бер халыҡҡа эшләйбеҙ. Улар үҙенсәлекле направление алған, мин үҙенсәлекле направление. То есть минең башҡорт дискотекалары, башҡорт концертлары, то есть минең был направление, то есть ниндәйҙер өлөш тип уйлайым. Ҡоролтайҙа булған хәл тураһында нимә уйлайһың? Мин аны нимә әле ул, ябай малай звонить иткән, ана видеоны күрмәнем, мин ҡарағайным, ничего себе. Ну, прям унда нимә булғанын үҙем дә аңламай ҡалдым, нимә икәнен, прям нимә булған икән. Потом видеоны ҡарағам, егет теге халыҡ сығып киттеләр бит инде. Ну, мин эстәлекле нимә икәнен аңламай ҡалдым, поэтому мин әле мин ничего сказать. Ябай малай, уның менән һаман да һәйбәт мөнәсәбәттә. Һәйбәт, ну, беҙ нисек әйтергә, беҙ бит инде бәләкәй саҡтан, студент ваҡыттан общаемся. Дуҫтарым. То есть, беҙҙең әле лә шул крови тип әйтәйем микән, электән беҙ бергә гастролдәр башланып ҡалған, ике мең ун икенсе йылда ул теге, ул да ни, эстрадаға сыҡмағанда, там, ауылдар үле гастролдәр сығып китә торғайныҡ, например, Хәйбулла районында, ни яҡтарында, Илай районы яҡтарында, потом Уфала дискотекалар постоянно йөрөп торған. То есть беҙҙең шул отношениеләр бар. Буран микән клибы оҡшанымы? Буран микән оҡшаны, һәйбәт баһа бирер инем, отлично эшләгәндер, бик һәйбәт. Геройлар үҙҙәренең төп ролдәрен бик һәйбәт үтәгәндәр, нормально, миңә оҡшай. То есть стоящая тема. Бер көнлөк түгел инде. Һеҙҙең, һинең Инстаграмда күреп ҡалған бер бабай менән кесерт кенә шалтырап, шул тарих тураһында һөйләгеҙ. А, ундамы? Унда беҙ ер һатып алырға барған, ер һатып алырға, ер алырға инде. Просто ни. Ул темаға килгәндә лә ул теге бер тәбиғәт кеше, Теге солоҡ менән, ни менән булыша, төрлө үлән, һәр бер үләндең нимә өсөн, нимә предназначить иткән үҫәләрен белә ине. Шул шулай итеп ашаһаң, как бы файҙаһы бар, төрлө нимәләрен әйттерә. Ну, решили попробовать. Так, а мин уже иҫләмәйем, ни файҙаһы бар уже, бөгөнгө я уже забыл. Тема была прикольная, прикольная, кстати, конечно. Маме Думас мне видел, как хайповое видео, я потом давай в Инстаграм. Шо висит? Ша. Ничего, вообще. Так огурцы вот эти. Как огурчиком стал. Нормально, вообще нормальная тема. Такая... Прям неприятно ты, ну, нормально, нормально. Аша. Минусовкалар яҙаһың? Минусовкалар юҡ, мин не пишу. Мин кешеләрем бар, которые занимаются. Мин үҙемсә башта көйләр юлда китеп барғанда, ҡайҙа китеп барғанда, ниндәйҙер көйләр ниҙәр килеп сыҡһа, мин диктофонға записывать итәм дә, потом аранжировка ниләргә ебәрәм. Алып под аранжировка ниләргә алып барам. Шундай ситуациялар булды. Һинең пост бар Инстаграмда. Все украли у меня Вова и его друзья тебе. Бер шиғыр. Һин үҙең Инстаграмға ҡуйған. Шул турала аңлатып үтер. Нимәгә ул, ни өсөн мындай итәйек провокационный пост? Ну, провокационный тип ул везде шулай инде ул. Кемдер политиканы әлеге бөгөнгө Россия нимә творится, кешеләр кемдер аңлай, аларҙың бөтәһен практически как бы за и уҡыусылар ҙа бар. Ну, ни өсөн алдым тип әйткәндә, ну, на самом деле, ысын дөрөҫ шул бит. Мин үҙем дөрөҫлөк өсөн. Шул дөрөҫлөк булғанға мин пост ул дөрөҫлөк күптән бар күрҙем дә. Шуға алдым. Радий Хабировтың политикаға оҡшаймы? Пока бер әйтә алмайым. Пока президент булып, ниндәй ҙә эштәр эшләгәндән һуң бер ике йылдан һуң ғына әйтергә була. Ну, әле ҡасан, ярты йылмы, ҡасан күпме булыр? Октябрҙан. Октябрҙан бирле. Ну, белмәйем мин, ысын әйткәндә, особо файҙа булыр микән даже белмәйем. Бындай экономика, бындай шартларҙа, конечно, тырышасаҡтыр, үҙенсә тырыша инде, үҙенсә ниндәй эштәр. Чтобы бөгөнгө менән можно сравнить даже, кем он был, кем он стал, тигәндәй. Ну, у нас сыҡты, как бы, барын юҡ, в принципе, концерты даярҙығына хорошо проходит, песни тоже бөгөнгө көндә. Потом беҙ уже августта уже Олатағының бер йырын алғайныҡ, Бәйен районына барып, Олатағы биргәйне, ну, бүләк итте инде, в принципе. Потом беҙ менән аранжировка заказ итеп, аранжировка түләнеп, аранжировканы яҙҙырып, потом тауыш яҙҙырыуға апарып, тауышын яҙҙырып, өйҙә эшләп. В принципе, алдыҡ. Ну, я бы не сказал, что хит. Ну, концертлар өсөн хорошая душевная песня. Ниндәй? Тәбиғәт сәндәре, беренсе йыр. То есть, кемдер әйтә, например, хәҙер даже бөгөнгө көндә кешеләр ҙә әйтеп йөрөй, Мөхәрләм ағайҙың йырларыма кеше булды. То есть, мына концертлар, ошоға тиклем концерттарҙа, бит, мин бер зрителде күрмәнем, что громко килеп инеп, бит, ана шул йырларға тип килдек тип әйткәндәрен күргәнем. То есть, тәбиғәт сәтән туғаннан йырлы тыңлар өсөн килдек тип мин берәү ҙә ишеткәнем юҡ. То есть, получается, ул йырлар уны как бы исем биреп, такой шумиха эшләмәм. Это душевные, хорошие песни. И все. А бөгөнгө көндә мин ана шуны настаивать. Мин там нифига подобного. Мин рейтингты всегда ҡарап барҙым. То есть ул йырларҙың рейтинг как такового не было. И не было. То есть это такие, средние такие песни. Душевные, хорошие песни. То есть а ҡалған то, что мин продюсерский видением эҙләп тапҡан йырлар, то есть мин ара подгонял немештәргә, чтобы как вот они и рейтинг дали мне. То есть это мое минең видение, минең чувстволар ине. То есть минең интуиция, как что делать немештәргә. То есть ул йырлар аға бирҙе рейтинг, внимание какой-то. И какой-то сбор, скажем так. Вот. Потом беҙҙең нимә килеп сыҡты? Көҙгөлөк, короче, беҙҙең йөрәгемдә ҡалды, килеп сыҡты. Там казахский йыр, мин авторҙан мин йырҙы һатып алдым. То есть на территории Российской Федерации миңә разрешение бирҙе, бумажный подписали договор. Күпмегә? 30 мең. 30 меңгә шул һүҙҙәрен бирәм. Юҡ. Музыка бирәм. Концовка бер. Һүҙҙәр ул мин дә местный автор, точнее, Гульфия Шакирова. Сам по себе песня казахская, а они һүҙҙәрен да башҡортса, татарса эшләп бирҙеләр, и беҙ аны записали. Вот. Просто йыр һәйбәт, в принципе, хорошая песня. Такая, мотивчик һәйбәт кенә. В принципе, и внимание стоит. Поэтому решил вокал наращивать, его и накатывать теперь. Вокал наращивать, ул йырҙы яҙҙырырға инде. В принципе, хорошо отработал йыр. Ну, клип снимать кәрәк бит ҡышҡан, потому что егермеккә һалырға тип. Клип сыҡмай, потому что уже как бы проект не работает, скажем так. А хәҙер уның 2,5 мең подписчик канал ютубта тик торасаҡмы? Ну, ул ғына әҙ бит ул, это ерунда вообще. Ну, башҡорт эстрадаһы. Ну, башҡорт эстрадаһы. Ну, так. Ну, тора, торалар, эшләр, эшләр. И просто эштәр бөтөүгә мин аны авторский ниләр аша, ютубта поддержка аша, на основании всех документальных данных песен. Мне надо заблокировать прям. Тимәк, һеҙҙең йырҙар iTunes-та бар. iTunes-тан мин уже берәүен удалять иттем, берәүе ҡалды. Пока то. Пока мин хәҙер эшләрҙе бөткәс, мин йырларға исключительный право бар, һәр бер йырға. То есть мин йырҙы авторҙан һатып алам икән, авторҙан мин сразу подписываю договор. То есть он мне передает права на правообладание. То есть, чтобы потом спорных моментов не было, то есть мне передают. И перед зрителем я вообще могу сказать. Например, йыр һатып алдым икән ти, мин могу любой йырсынан йырлатырға. То есть правообладатель мин булғас, то есть любой могу апарып йырлатырға, потому что правообладание у продюсера, поэтому кеше, например, бер кеше икенсе йыр, например, шул йырсын йырлап, потом был йырсы йырлай икән, то есть аптырмаға тип. Вот, поэтому там моменты шулай. А клип «Һандуғаслы тыуған яғым» йырына нисә меңгә төшөрөлдө Ети медиала? Так, общий 2 мең. Улар чисто һеҙҙең аҡсамы? Минең аҡса. Ни өсөн перебиваю? Сөнки ул ваҡытта Линарҙың ни сольный концерты булманы, ул үҙе лә прибыль килтермәне. То есть мин уны үҙемдең либо дискотекаларҙа эшләгән аҡса, либо икенсе артистарҙы катать итеп эшләгән чисто минең аҡса. То есть весь альбом шулай эшләнде. Альбом? Альбом песен или проект, этот проект. Так. А, И сразу перебью. Ярай. Март, февраль, беҙ бит инде гастроли уже был егет менән. Быйыл, 19 йыл. Әй, 19 февраль, март, апрель, май. Ну, апрель менән май по чуть-чуть унда килеп сыҡты. То есть ундағы сыҡҡан аҡсаға мин мог бы бер ике аранжировканы мог бы заказать. И ҡалғанын да йәшәргә, ротация, реклама, раскрутка. Поэтому, то есть эшләнгән аҡса, эшләнгән клиплар, эшләнгән материалдар, то есть уға тиклем уже без беҙҙең бар ине. Поэтому чуть уже бында гастрольный не киткәйне, человек уже на себя взял, типа, я. Поэтому так получилось, клип сыҡманы. Һин яҙғайның, Ленар зазвездился тип. Башҡорт эстрадаһында улай булып буламы? Була, ни өсөн тигәндә, это очень запросто явление. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең, знаете, в чем дело? Беҙҙең менталитет ныҡ харамайт. Беҙҙең мына, например, егеттәр ауылда үҫәләр бит, например. Ну, бөтәһе лә түгел, кемдеңдер атасы матур воспитание, матур тәрбиә бирә, жизнеподобный, матур итеп һәр бер нәмәне по полочкам алып бара, матур итеп үҫтерә, ну, тырыша инде үҫтерергә. И бала төрлөсә формируется бәләкәй саҡта. Но Ленарҙың формирование, если историяны ҡарағанда, он формирование не подходит, чтобы человек был лидером, личностью, чтобы у него брали пример. Он не делает. А мин всегда хотел, чтобы этот человек был большим лидером и большим личностью. Например, ладно, һинәҙер йырсы бит, например, мин как йырсы булараҡ, йырсы ғына булырға тейеш түгел. Мәҫәлән, даже алайыҡ Салават бит. Ул бит просто батыр булмаған, ул бит булған шағир, там төрлө ниләр, параметрлар булған, чтобы кеше уважал. И мына то же самое, күҙ алдында килтерәйек, например, йырсы бит йырлай. Весь зал ултыра. Ул бит йырлағанынан ғына пример ала ултырмай, ул как кеше булараҡ, эске донъяһы, там нимәләр эшләй, там төрлө достиженияларына ҡарап кеше пример ала. То есть мин хотел, чтобы унда булһын, но ул мине тыңламаны. То есть последний ярты йыл эсендә проект, то есть бер йыл эсендә. То есть мин ул егеттән именно был проектҡа ҡарата берәй инде йырлап килгәне, берәй тексттар яҙып килгәне, ниндәйҙер теге вкладывание личного был проектҡа мин күрмәнем, это булманы. То есть мин то, что я видел, ул егеттең ҡыҙыма переписывать иткәнен күрҙем, танкалар уйнап ултырғанын күрҙем. То есть дуҫыма там гулять иткән, ситтә йөрөгәнен күрҙем. А то, что концерттарға барып ҡына йырлап йөрөү, ул артист өсөн это 20-30% работы, которую ты просто йырлайың ҡайтып китәһең. То есть, әгәр ҙә һинең эстән желаниең не горит икән, һин прям бының йәшәмәй икән, то есть һинең артист или ул кеше эшләп булмай. Шуға күрә, ну, баяғы вопросҡа кире ҡайтҡанда, башҡорт эстрада мөмкинме тигәндәй, ну, конечно, мөмкин. Мәҫәлән, егет, например, үҙе этләнеп, үҙе күтәрелеп, үҙе аппарат ташып, үҙе аппараттар һатып алып, например, үҙе администрировать итеп, үҙе йөрөмәгәс, ул уның ауырлығын аңламай. То есть ул еңел генә тип уйлай. Күпме артисттар менән эшләп, күпмеләр менән күп ҡайҙа ғына йөрөп, ниндәй генә ауылда йөрөп, то есть этләнеп, этләнеп, аҡса йыйып һатып алдым аппаратты. А Ленар, получается, ул готовый нигә килә. С нуля нигә готовый нигә. То есть готовый нигә. Например, даже Юльяҡшинды алһаҡ та, Юльяҡшин заманында до Сусаренко ул йөрөнө ауылдар буйлап, этләнеп, һәр бер ниндәй генә ауылдар булманы, үҙе этләнеп, үҙе эшләнеп, үҙе нитте. То есть ул бөгөнгө көндә үҙенең ҡәҙерен белә. Аңлайым, бит? То есть ул ҡәҙерен белә. Поэтому Йолдоҙ ауылына тыҡты, думаю, то, что уның бит школа еще московская килә. Беҙҙең Башҡортостандың школа түгел, ә московская, не уровень икенсе мышления. Поэтому ул нормально в этом варьируется, нормально йәшәй. Әлеге беҙҙең йәштәргә килгәндә, то есть воспитание кәрәк, офигенно һәйбәт кенә матур. Ныҡ воспитание кәрәк. Шул булмаһа, например, саҡ ҡына егет күтәрелһә, алар контракт подписывать иткәндә, например, Ленар үҙе килгәндә үҙе әйтте. Миңә Ленарға аҡса кәрәкмәй тине. Ул үҙе әйтте. И бөгөнгө көндә ул бөтәһенә әйтте, продюсер аҡса түләмәй тип әйтте. Хотя потом интервьюла ҡайҙалыр күреп ҡалһам, көнөнә 200 мең булһа ла түлә тип әйтеп йөрөнөм, йөрөнөм, ул мине тыңламаны. Мин интервьюла только узнал то, что 200 мең көнөнә түләргә ҡушҡан. Интервьюла. Я нигде не слышал про это. Он всегда молчал, он мне ничего не говорил. Он мог хотя бы по-человечески переговорить мог. То есть, получается, әҙерәк кенә сольный концертлар киткәйне, саҡ ҡына бит инде сразу халыҡты күреп ҡалды, сразу теге аҡса саҡ ҡына һиҙә башланы бит инде, уже ярһый башланы. То есть, беҙ контракты подписали. Когда подписали, анда ведь пункт есть. Первый, второй сезон артист работает на свое имя. То есть он получает только карманные и выездные расходы. Это что означает? Ашарыңа, юлыңа, йөрөргә кейемеңә шул продюсер обеспечивает. Первый, второй сезон. Пока проект күтәрелмәйһең. Мына күтәрелеп, гладко ғына ошо юл, үҙенә юл һалып сыҡмайынса һуҡмаҡ, ул шул ваҡытта артист зарабатывать, начинает зарабатывать. То есть, ә беҙҙең случайда нисек килеп сыҡты? Беҙҙең случайда былай килеп сыҡты. 200 айға сольный гастролдәр булды. 200 ай бит инде. И нисек килеп сыҡты? Уже бында требование денег китте уже сразу минән. То есть, мин, получается, хәҙер, например, һәр бер концерттан күпмелер, например, 3000, 5000 түләп барырға тейеш, ул непонятно. Может, концертта бөгөн 5000 сығалар, а минең планым, например, делать аранжировку, делать ротации, например, работать над проектом. То есть мин кейем дә үҙемә бер мәл алманым, чтобы был проектты күтәрергә. То есть мин булған аҡсаны ебәреп торғайным, либо телевидениеға, раскруткаға, видеоларҙа, чтобы ты постоянно өйрәтеп торғандар, чтобы егетте белһендәр, чтобы проект күтәрелһен тип. Постоянно аҡсаны ебәреп торам. Концерттан аҡса сыҡты, хоть аранжировка, хоть клип, хоть тегендә ротация, хоть фотосессия, хоть теге, теге былай мешать распределял. То есть үҙемә ашырап ҡала торғайным, юлға йөрөргә, и все. Уға то же самое. А ул бында уже требует уже зарплату. То есть в контракте написано первый, второй сезон, только карманные выездные расходы. То есть мында не рассматривается какая-то определенный гонорар. Тут нет. А начиная с третьего сезона артистам уже свои проценты от валового сбора шекелей. То есть бында уже сразу аҡса һорағас, мин сразу понял. То есть далеко не пойдем. Сразу понял, далеко не пойдет этот проект, потому что уже ярый, кеше уже ят ине, то есть только я. То есть уже уға нимәлер әйтһәң, уже тыңламай, ул үҙенсә эшләй, потому что если һин как йырсы булараҡ, һин, например, командала эшләй икән, һин уже командала кешеләреңдең һүҙенә килергә тейешһең, тыңларға тейешһең, уртаҡҡа килергә тейешһең, чтобы бергә всю эту структураны алып барырға. Әгәр ҙә йырсы тыңламай, чтобы потом күтәрелгәндә права булмаһын өсөн. То есть мин хотел это донести. Беренсе июнь мин лекция үткәрҙем, или ярты сәғәт, или бер сәғәт. Әгәр ҙә шуны эшләмә, проект накроется. То есть, например, бер бутылка алайыҡ, крышка ята, крышканың өҫтөнә һыу ғына ҡала. Әйтәм, это может случиться. Чтобы этого не было, нужно сейчас меняться. Бер аҙна үттеме, юҡмы, был төндә уже басып киткән. Беҙҙең унда еще 10 концерт яҙылған. Ул концерттарға мин еще реклама аҡсалар түләнем, афишировал, уже везде уже реклама, ниләр бар ине, 10 концерт провальный был. Это получается, ни өсөн звездный болезнь килеп сыҡты, но уны просто невозможно сказать, что звездной болезни здесь нет. Ну, әгәр ҙә ул звездный болезнь булмаған хәлдә лә, ул мине даже эшкә һанамаған хәлдә лә, ул халыҡты эшкә һанап, ул концерттарға сығырға тейеш. Согласен? Эйе. Мин шулай тип уйлайым. Ул даже мине эшкә һанамаған хәлдә, ул халыҡты эшкә һанап, концерттарға килергә тейеш. То есть зритель уважать всегда. Хоть какие бы условия ни были. Ну, сығаммы тигәндә мин постоянно звонить киләнем, ул көндәре телефонды алманы, мин әйтәм, мин сразу понял, үҙен әллә ҡуйҙы был егет, уже эш булмай. Пока ергә окончательно булмайынса. Мин постта күргәйнем, ни, уның клиптар, йырҙар һинең исемдә. Хатта голос минең исемдә тигән, шул нисек аңлата? Ну, то есть, исключительное право на всего это обладание этого проекта, этого человека там передается продюсеру, типа, да, не Погба. То есть, как бы, в течение действия этого договора, как бы, он уже продал, как бы, то, что на сцене, голос куда-то, там, все эти моменты, стиль, как бы, по договору мне передал певца. Бына хәҙер Ленар Белыйҙың минусов, йырҙарының минусовкалары интернетта юҡ. Нет. Плюстары ҡалам. Плюстар- Виса был кәрәк тә. Бүтән. Ҡайҙарҙан ҡалдырам, ҡайҙарҙан удалю. Ә Ленар Белыйҙы хәҙер тыңлап булмаймы? Нет, думаю, нет. То есть шанс бар, если контракты выкупать, да? Мы можно оставить. А так смысла нет. Ә бына хәҙер Ленар кире ҡайтһа, нисек була? Да смысла юҡ. Ул хәҙер бер тапҡыр ташлап китте, икенсе тапҡыр ул то же самое сделает. Август аҙағында и контрактҡа 2 йыл тула бит. Да? Нисә мең аҡса примерно түктегеҙ ошо проектҡа? 2,5 миллиона. 2,5 миллион? Да. Ә хәҙер бына То есть ул не просто теге йырларға былай тигән һалдың түгел, то есть һәр бер поездканы, һәр бер ниләрҙе, йөрөүләрҙе, һәр бер гастролдәрҙе, то есть мин күпме йөрөгәнмен, түккәнмен, мин весь цифраға әйләндерҙем. Прям так получается. Ә хәҙер артабан нисек үҫешергә уйлайһығыҙ? Яңы бер артист алырғамы? Артисттар бар ул, миңә уже был ситуациянан уже күп артисттар сыҡты. В принципе, и Казандан да бар миңә, Ерстан бар, бынан да уже сығалар. То есть даже аналог бар ул егеткә. То есть типа, получше даже голосу. Мне нужен аналог таптым. Просто пока вдохновение как такового особо юҡ, мин прям сейчас не буду стартовать. Просто не стану ответить, или пока не буду. Есть люди, которые заниматься нужно, но пока продюсировать әлеге ваҡытта я не буду. Мне нужно отходить, не отходить, энергию наберу и потом можно будет. А так мин эшләйем тиһәм, минең проекттар бар, то есть артисттар бар, которые можно зарабатывать. Йөрөргә, үҙеңде кормить, семьяңды кормить тигәндәй. То есть есть чем заниматься. Бына хәҙер бер рэп бик популярный. Ә бер рэпер ҙа алып продвигать итеп ҡарарға юҡмы? Ну, интересная тема, можно. Мин просто үҙем теге бәләкәйҙән теге попсовый ниләр менән үткәс теге. Рэп тоже ҡыҙыҡ ул бөгөнгө ни йәштәрҙең тыңлай. Поэтому, в принципе, можно было посмотреть такой материал. Бер башҡорт рэперҙарын беләһең? Ну, беҙҙең йәштәрҙән. Әй, бына әлеге ваҡытта сығыш яһағандар. А, ниләрҙән? Видеоларҙа, которые постоянно. Беҙ эшләгән, беҙҙең проекттарҙа. Исемдәр иҫтә ҡалманы, если честно. Мин, короче, элеккеләрҙе генә иҫтә ҡалды. Сибаш, Алмаш, Алаҡан. Яҙмыш, шулар минең иҫтә ҡалған, бөгөн не помню. Или материала нет как такового, чтобы их запомнить можно было вообще. Либо что-то здесь не то. Понимаешь, бында бөгөнгө көндә уже рынок тяжелый, очень тяжелый. Уже рекламироваться күтәрелеү ул ныҡ ҡыйын. То есть артист, который хочет подняться, в принципе, да, имея там, записывая песни, просто так как бы не просто контакт ну, это уже мало. Ну да, ходовку нужно офигенно иметь надо. В принципе, так. По поводу баяғы әйтеп үтмәнем, звездный болезнь ауырға буламы? Була, конечно, беҙҙең потому что менталитет шулай беҙҙең. Беҙҙең теге аҡса күрмәй үҫкәнерәк кешеләр булһа, ну, например, в таком варианте если смотреть, саҡ ҡына аҡса күрһәләр, баштарын юғалталар. Уже катушканы китә алалар. Уже кешелеклек факторы уже остается вообще на стороне. Понимаешь? Вот поэтому ул уже продюсерың бармы, юҡмы, наставнигың бармы, юҡмы, ул кешене уже эшкә һанап тормай. То есть, иң беренсе Ленар әйтһә, миңә төнгө өстә һин отжимание тороп эшләргә могу. Ә хәҙер мин я сам тигән һымаҡ ҡарай. Как будто теге мин благотворительный фонд инде уның өсөн. Как бы ул бына ҡасып сығып китте бит инде, там Инстаграм завел бит инде. Ҡарап торһаң, там миңә посттарын ебәргән, аны бер нисә кеше, в принципе, конечно, там проект «Белый бар», буласаҡ, это уже башҡа ла мыслиға ла килмәй. Это как бы так, что, как это может человек это написать, раз у него нет ни права обладания, ни песни этого проекта. Я понимаю, мы даже не только контракт, а мы исключительно право на песни. То есть много бер нисә фактор это как бы блокирует этот момент, скажем так. Поэтому ни бөткәс бит инде, уже үҙенә һалған инде бит инде. Потом уже ун көн үткәйне, мин уже миңә почему-то Бөрйән районынан уже теге ниндәйҙер видеолар ебәрә башланылар. Әйтәм, уның бөгөн Бөрйәндә концерты ти. Әйтәм, в смысле? Моими песнями гастролировать, ауылдарҙа икеләп конечно, кенә. Ну, это как назвать, я не знаю. Это можно назвать только крысой. Ну, это по-другому именно назвать никак не знаю. Это, это просто последний шаг, это шаг пропасть, это просто крыса. Ты интернет на фонограмму скачал, если у него минусов нету, Под плюс концерт прям. Под плюс концерт ҡуя все равно по-другому никак. Анда минең моңдарға әйтһәм ауылға мана бер ике генә минус где-то бар ине. Алар могут былай йырларға. Ҡалған йырлар это все они плюс идут. То есть я, мне надо Драгункара бирмәнем, да, я разрешение не давал, что каким-то диджеям, чтобы они передавали, там, и так далее подобное. То есть такого нету. То есть уже была ситуация уже, күҙгә ҡарап, күҙҙең әтиптән писал. То есть это же не приветствуется. Ладно, если кешелеклек там образы ҡалһа кешеләр, ул как-то ладно, ҡасып китен китте, ну пусть отдыхает, отходит, и потом уже был как-то рулить здесь. А мы даже на руле это уже ничего не оставляет. То есть ул окончательно все это как бы тема как бы ултырып сысҡан килеп. Это по-другому мин близко назвать не знаю. Потому что нимәкәй? Я, һөйләп. Әйт, әйт. Контракт буйынса Белый псевдонимы һиндә ҡала. Миндә ҡалай. Ул үҙенең фамилияһы менән артабан йырлай ала инде, йырлаһа. Если контракты выкупать итә, может йөрөргә может. Ә нисек выкупать итер? Но минең расходтар, то, что мин алдым, ул һаталар. Тимәк, 2 миллион кире ҡайтарға. Не знаю, не знаю, я же ҡалдым. Ленар Белыйға хәҙер нимә әйтер инең? Бер әмәл әйтмәйем. То есть, как человек, я, ну, как бы ничего такого не вижу. Потому что говорить. То есть вопрос лишний здесь. Ярай. Һуңғы һорау. Башҡорт эстрадаһында иң текә өс йырсы. Эстрадала. Радик беренсе. Ямиль. Ҡыҙығыраҡ булһын өсөн Радикты алмайыҡ. А, ну ладно, тоже большой текст. Бөтөн сиктәрҙән үткән кеше. Такая сердце ты не Эй. Такая сердце, что-то вспоминайте именно. Давай, я поймалай был, потому что он тоже нормально работает, эшләй. Һуңғы арала тип. Так, Рәвил Нурбаев был, то есть. Нурбаев ул хәҙер ҙә йырлаймы? Ну, йырлай, йөрөй, ну, как-то гастроль, как-то работает, пусть ладно, пусть был. Еще кем можно. Еще кого, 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 кого. Если честно, Алтынай мне не РНТ. А, во, Алтынай РНТ. Просто я баштан китте лар. Алтынай РНТ. Может, пора. Ҡайныһы кәрәк? Алтынай РНТ. Улар икеһе по своему вкусу икеһе. То есть мин, когда под настроение могу РНТ тыңларға, И по настроению могу Алтынайның шоуын смотреть. То есть они оба хорошо. Һеҙҙең гастролдәр еще нисә ауылға дауам итә артабан? Бөгөн бына Минең 5 көн ҡалды. 5 көн ҡалды. 5 көн, потом мин уже йырсы менән гастролдәр, и потом Һаубулге дискотекалар 5 көн еще эшләйем. Ниндәй йырсы менән? Пусть сер булып ҡалһын. Мин не разглашаю, не разглашаю. Эх, реклама эшләйем тигән. Инде. Ярай, рәхмәт. Булды. Мин килдем, yeah.